Заходзячы ўнутр будынкаў. Экскурсія разлічана прыкладна на 40 хвілін, і таму, калі вы раптам у нас сёння упершыню, вельмі раю вам да яе далучыцца. Так вы зразумееце больш, пра што наш парк, ягоную ідэю і куды вам усё ж такі больш захочацца пасля завітаць, і куды менш. Пачатак у 14:00, аглядная экскурсія вось тут ад кромліха, ад вось гэтых камянёў. Калі ласка, сардэчна запрашаем. Не, мы не пойдем. Нет, мы не пойдем. Мы Мне будем- просто там это- В аптеку пошли. Мне Да, там да, это. пойдемте в аптеку, да. А что это за аптека? Старинная аптека. Да? Да. Марин, давай покурим, я тоже потом пойду туда. Надо будет как-нибудь сделать. Прям мы прям пришли, где булки будут. Майстэрня, вон магазин, интересно, что там продавали в старых магазинах. Все товары, вот что там, все товары, интересно. Супермаркет это, да? Ну да. Супермаркет. Пошли в супермаркет. А в супермаркет вон все товары. В аптеку. А здесь ткацкий станок древний. Ну. Да. Ну, так же, когда водоход. Немножко его оборачивают, Сейчас Витя заснимет на видео. Так я говорю, ну, внимание. Ну его все трогают, он О. уже привык. Это у него интересное. Устрашающее. Он смирился. Не, ему просто тут все надоели, ему тут уже, это, он уже Я думаю, что Вы меня трогаете. Ужо ў сваёй падарожжы, калі раптам хтось Вернулся і то яны зараз накіраваліся да хаткі вядомні. Ну а мы зараз у цэнтры трошачкі з вамі пагутарым з усімі тымі, хто тут застаўся, захацеў трошачкі падсілкавацца, адпачыць, пасядзець. Сёння мы святкуем свята Вялікадня, гэта цудоўнае, неверагоднае свята, Вот к нему якое Инеска сёння так ездила. цудоўна склалася, што адзначаюць і праваслаўныя Раньше во верники, всех і сбербанках каталікі. вот эти Таму, стояли шаноўныя У госці, бабы у фраза. нас у Вот эти, сёння как бы, таксама да. календари. Мне так нравилось, мы с отцом придем, я все время крутила. Нейкім Мне так чынам нравилось. аддзячыць за тое, што такой вы был да нас календарь. завіталі, Сейчас і з это гэтай стоит нагоды тысяч падрыхтавалі для вас розныя майстар-класы. Калі вы зазірнеце Марта, у свае праграмкі, то ўбачыце, як шмат у нас сёння ўсяго цікавага. Ну, а я хацела б зараз трошачкі з вамі паразмаўляць, пагутарыць увогуле пра гэта свята. Бедный. Можа, хтось з вас ведае яшчэ назвы, У глаза был закрытый, в интернете. Ну, может, бородатый такой. Ну, тут драники кушает рядом у На него. драниках вырос. Рядом драники у него. А может, и ловится тут. Часики бегут. Часики бегут. Васілёк. І Чабрец там есть, и иван-чай, это такой более классический, ну, в отличие от столяра. Это, видишь, со ранешняя специями. бодрость, а это добра. Добраныч. Ранешняя бодрость — это на самом деле противопростудный, противовоспалительный сбор, такой витаминный, черная смородина, шиповник. Перед сном пить. Перед сном можно пить, к сожалению, несмотря на то, что это такое, да, очень. Какой? Давай. Так, наличные. У пятніцу гэта менавіта ён, яго выдаюць на крыж, у суботу ён ужо памірае. Ну а нядзеля, дакладней можна сказаць, ноч з суботы на нядзелю ёсць самому воскрешэнне. Вось. Ну, таму гэта свята вельмі такое доўгае у падрыхтоўцы сваёй. Але сёння ўжо мабыць крові, каб яны ні аб што не біліся, каб ніхто іх там не згаварыў, не зглазіў і гэтак далей. Вось яны чырвоныя, яечкі там, калі хтосьці жадае. Пошли в магазин. Я покажу майстар-клас. Мыем шчочкі чырвоным яечкам, каб былі здаровенькімі, лобік, бараду, носік. І можна далей памыць кагосьці са сваіх сям'і. Калі ласка, калі жадаеце, можаце таксама гэтым яечкам. Цікава тое, што ўсе ў сям'і, так, усе ў сям'і мыліся адным і тым жа яечкам, бо яно адно такое моцнае, каб усе гэтыя удзельнікі сям'і былі таксама чырвонае яйко. Уліна ўзялася. Зноў такі, калі глядзець фальклорна, народна, то чырвоны — гэта ў нас колер жыцця. А калі глядзець з хрысціянскага боку, чырвоны — гэта колер. Калі чаго няма, Ну, але ёсць такая легенда, паданне, што Так оно калі там идет прям как Магдалена прыйшла Марлен да Дитрих імператара, прямо. прынесла О, Витя, что нам надо? яе Что? шмат Смотри. падарункаў, скажем, Стиральная машина. Стиральная машина. А. Я туда полетела. Яйка. И ведро. Звычайнае белае яйка. Але ў момант, калі яна яго падаравала, Не, вот стирать надо, да. Стиральная машина хорошо. Пока это, Надо брать. Типова хата єврея до воєнних часів. Бачите, два уваходи були. Один уваход у краму, де торговля йшла 24/7. Другий уваход був тут у приватну зону. Тут жили, спали, ели, працювали. Сім'ї були великі, але всі поміщалися у таким от невеличким помешканні. Звичайно, 5-7 чоловік була сім'я. Дети спали на лавках, як кажуть, семеро по лавкам. Звичайно, тут стояли лавки, а там вот сімейний ложок. Спали тесненько, там у детей було шмат. Да, хватает. Зайшли. Тебя не пустят просто. Да. Она старая мамина была. Вот это уже старая, надо бы куда-то ее пристроить. Я там говорю, вы найдете там в интернете. Марина, помнишь, Витебске вот прямо вот такая была у них стояла? Не, у бабушки еще красивее Вот такая была. вот. Она более резная была. Классно. И мама хотела забрать лифт, а не отдала. А потом я просто взяла и выкинула. Из них делают шикарные столы. Я делаю обеденные, журнальные столики. Она это всё уже машинка опускалась туда вниз, всё это. И очень такая нежная резьба, все это. Мама просила, на память это бабушка. Да, она даже трёмушку забирала. Да, это справді хата єврейської сім'ї. Вон, смотри. О, весы, да, как на рынке. Напэўна, кожны з вас ведае, што В этой хаті сапраўды жылі і Это керогаз, да, керогаз. фасоны, Вот а когда-то пасля там ўжо мама на керогазе готовила. И у бабушки было, и у бабушки керогаз был. А керогаз у меня мама была наготовила. Дарослыя мы ведаем, чым сябе заняць. Дарослыя заўсёды знойдуць сабе нейкі занятак. А вось дзеткі у некаторых рэгіёнах, Марин, у некаторых, Іванна. на жаль, у некаторых О, класс. хадзілі па жаках. дачу. Ці хтосьці чуў Да, пра такое? на дачу Хадзіць все па такое. жаках, сябры. Не чуў ніхто пра Да такое. живи она. Чулі, толькі Да мы з мы вами, чулі, Марыка, да. дзеткі, жакі, вось прачыталі вершыкі, а ім у адказ за гэта даюць нейкае яечка, нейкую цукерачку, нейкі пачастунак. Гэта калі дзеткі ходзяць, яны ходзяць па жаках на вялікі. Калі гэта дарослыя, то дарослых як называлі? Як называлі дарослых, якія хадзілі на Вялікдзень свята, вышывалі людзей? А? Ой, хтось нам сказаў. Якія вы любыя, вы што такі паслухмяныя, так уважна Да. Я как прям вот это отлично. Ну, класс, я сама тогда была. Спасибо тебе. За что? Что Ну да. Марина, полы как Суваренко нам положил на веранде. Кухне, да. Это поющий полы. Чайничек классный какой. Чайничек прям замечательный. Ну. Совершенно. Ну это эти, как их, татары, наверное, да, здесь? Ну, похоже, конечно, шапочка. Календарь. Похоже на татарское, да. Хадзіў, браў Ну, падарункі. Байрам. Механоша, ты павінен умець рабіць Да, такія татар.